Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط كل منفق خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط كل ممسك تلفا. متفق عليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz samiin, hozorate ulamaye din, ar hár takkar añárar mastor hozorat ól, añárar juwan bái beradar ól, añárar buzurgane din ól, onora beggúnore salam ar dilor bútottu dua. Añí onorar cóñço bái Moloi Cuaib, rifuzir kemot. Toi onorar muntu dui ek kalam hotá hoibolla buli házir óiyi. Ehón duniyar mazé manúic bekkúla dukkót fori giyói. Hás gorí añára Ruáingga Bangladecót hostot, Bormar bútore yó hostot, bidecór mazé yó hostot. Honíkkattú dec nái, honíkkattú nizor bíça nái, honíkkattú nizor gór nái. Éçe bútore ehón rifuzir kemot zun asé, únoré NGO ttú racón diyére solar. Ehón hodún manúic Mondur, Busidongor, beca beci manúic Bangladecór kúle faraiyé. Ehón ítarar háibar loibar honó surot nái. Yá ekkán. Abar eçé Bormar bútore maa baf mari félaiyé, fuain ól etim ói giyé, maa sára baf sára boni giyé. Ar hodún manúic honíkkattú honó usíla nái, no bidec asé, no bái asé, no baf asé. Endilla hodún perecanit fori giyé. Ehón koumor hañsé, nizor zator hañsé, nizor Ruáingga bái beradoror hañsé dhak mare hánalla. Hánalla dhak maredde bazi ól. Onora bidecór mazé asé de bái bondú ól, nizor otór amodonittú onora túra túra modot gorédde, iín bekar no óibo honódin. Iín honódin bekar no óibo. Allah Rabbul Alamine sótta goríya maincór mesal dedde. Iín hodún hodún ajor faibo hoilé. Allah Rabbul Alamine Kuran Córif ot formadde, Bismillahir Rohmanir Rohim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Honó hotá mesal dile buzó no táke, zatolla Allaye bondare mesal di buzar. Ó manúic ókkol, ze manúic óle Allar rastar mazé Allah diyé de mal, Allah diyé de rizuk, Allah diyé de maloré, Allah diyé de rizukoré Allar rastar mazé hóssa goríbo. Allar rastar mazé hóroca gorí zaibo. Manúic inor mesal hondilla hoilé, manúic inor mesal dedde, كمثل حبة, hóde ó danar mesal. Hon dana? Duniyar mazé dana ól eçé maincé ruwó diya, sóiyor dhuwa, hoçar dhuwa, ziyar dhuwa, morisor dana, berar dana, baiyonor dana ruwó de eçé. Eén hodún dana asé, ze danattún sairgán fañssán ges fuçe. Baze danattú ekkán fuçe. Baze danattú duiyán tinnán fuçe. Allaye mesal dedde, hoóde sódka goríya manúic inor mesal endilla. Kamasali habbatin, hoóde uggúa maincé uggúa dana ruiyé. Mane, ambatat sab'a sanabila, dana íba rui baade, dana íbattú ges uiththé dé háñttan. Hoón ges uiththé? Háñttan ges uiththé. Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Abar gas ín zettór mazé dhoóñr óiye, sara ín fúçiyeré gas dhoóñr ói baade théila fáçiyeré, fottí théilar matár mazé fúl aiyeré, boil aiyeré, mane, baade éçe dase ki dóijje, dana ókkol dóijje, gula ókkol dóijje. Hoóde gas íbar mazé, dana íbar mazé háñttan gas uiththé, háñttan gas uiththé, háñttan gasór matát, háñttuán gasór matár mazé, ek gasór matár mazé 100 100 gula dóribo, 100 100 dana. Te hísabe háñt gasór mazé, ek gasór mazé 100 100 óile háñt gasór mazé 700. Dana ruiyé dé uggúa, gas uiththé dé háñttan, gas uiththé dé háñttan, gasór aga, ek gasór agar mazé dana dóijje dé 100 100. Ei hísabe dana hoóiye 700 óiye, ruiyé dé uggúa. Mane, yá yó ze maincé niki Allar dorbaror mazé Allah diyé dé rizikor bútottún nizor gám félai, rot félai, duáñr bol loi, rote amodoni gorí hamaiyé dé foicá Allar rastar mazé uggúa thiañ hóssa goríbo, Allaye íbar amalnamar mazé 700 thiañ sódka goijjé dé zin sóab dibo. Hodún? 700 thiañ. Toi Allaye yar baade yó dibo né? 700 ottú aró barái dibo dé asé né? Ar ayat íbar mazé hoór, "Wallahu yudaifu liman yashau." Allah hoódde añáttu zaré mone hoó taré aññí sailé ítararé dhabol dit fari. Aññí Allaye dhabol diyum. Dhabol óile 700or dhabol óile 1400. 700or dhabol óile 1400. Ek thiañ sódka goillé manúic hodún faibo dé? Foóila hoiyé dé 700, Allah hoódde aññí aró dhabol diyum. Zaré mone hoó taré, tarár ehélas saiyeré, tarár niyot saiyeré, ek thiañr mazé 1400 thiañ sóab faibo. Yar baade yó dibo né? Yar baade yó dibo Allaye manúic íbar ehélas saiyeré. Hoçé hoiyé, óde ayat íbar mazé hoiyé, "Wallahu wasi'un alim." Allah hoóde íba beci tuáñgor, dhoóñr tuáñgor, bodda tuáñgor, Allah hoóde íba beca beci zanoiya. Bondar hálotore zanoiya, Allaye bondar ehélas saiyeré bondaré ki dibo? Sóabore barái dibo. Yakkán. Yar baade abar hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. Allaye fugottú bel tuliyóre duniyar mazé zekkán niki din kayem goré, hoóde bel uçíyore din kayem noóibo. Din bel uçíyore din kayem noóibo, óite Allaye dinor cúrur mazé duwá fóricta lamái dibo asmanottú, إلا ملكان ينزلان. E fóricta dunúwa zettún Allaye nóde, ettún foijjonto duniyar mazé din hoóde yián ói nofaribó. Din uwár fúañre fúañre, bel uçár fúañre fúañre Allaye duwá ki dibo? Fóricta lamái dibo. Ínte uggúa fórictaye ki hoóibo hoilé, duwá fórictaré diyán zimma dibo Allaye. Uggúa fórictaye, uggúa fórictaré zimma diyé dé, فيقول أحدهما: اللهم أعط كل منفق خلفا. Ínte uggúa fórictaye raite din 24 gónta Allar dorbaror mazé dua goríbo dé, "Ó Allah, tuáñr bonda bondi ólor bútore zetará niki tuáñr rastar mazé gorib guinnare, fóir miskinore, bukalure, uáiccare, mojburore, komzurore ehésani gorí zar. Allah, sodka herat gorí zar ze bonda óle, اللهم أعط كل منفق خلفا, Allah, ítarare bálai bodola de." Ó Allah, ítarare ze tará sódka hérat gorér, naháiyore fuzzíndore nahábai, tarár fuzzíndore rizuk, ehésani gorí zar koumore, bondare, sódka hérat gorí zar, Allah ínor bodola de. Te Allaye fírista íbare dua yían goríbolla zimma dilé. Fírista íbaye dua yían goríle Allah hámaká kobul nogoríbo né? Hámaká nogoríbo né? Onorá dódde ínor suab, ínor bodola onorá faiba, duniyait faiba, ahératot faiba. Allaye onorár malor mazé barái dibo. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formar, ene yar baade fírista ar uggúa asé de íbaye ki hoibo? ويقول الآخر: اللهم أعط كل ممسك تلفا. Ar uggúa fíristare zimma diyé de íbaye, íbare dua goríbolla zimma diyé. Íbaye dua goríbo de ki, ó Allah, ze maincóre tuñí thiañ foicá diyó, rizuk diyó, mal doulot diyó, só-sompottí diyó, kuthá-hathi diyó, garí gura diyó, foicá hori diyó, dhoóñr manúic banaiyó, foicáwala banaiyó, banai baade manúic íbaye gorib guinnáre ehésani gorí noza, foir fukarare modot gorí noza, komzurore ehésani nogoré, asfasor maincóre rahám nogoré, forosi maincór monot nogoré, egana gucír monot nogoré, thiañ foicáre sibi dóri raké bohíl manúic. Bohílai gorí raái de. Híndilla bohíl manúic ziín niki asé, اللهم أعط كل ممسك تلفا. Ó Allah, índilla bohíl maincór malore borbad gorí de. Allah, bohíl maincór malore ki gorí de? Borbad gorí di féla. Eddin ne eddin ítar mal hálak ói zaiboi. Eddin ne eddin íte gorib ói zaiboi. Eddin ne eddin ocúk beran loi borbad ói zaiboi. Eddin ne eddin nuksanot fori zaiboi. Ítar thiañ nuksan ói zaiboi. Fírista íbare dua goríbolla Allah zimma diyé, fírista íbaye dua yó goríbo, Allah kobul ó goríbo. اللهم أعط كل ممسك تلفا. Allah mumsek, zetará niki malore sibi dóri raké, ruki raké, ítarar malore borbad gorí di féla. Manúic ínor mal borbad ói zaibo. Muslim Córifor hádis, Buhári Córifor hádis, muttafak alaih. Hétolla Allah Robbul Alamine zedún bái inde modot goríbo, Allah tarár mal doulotor mazé borkot dibo. Ek thiañr mazé 500, ek thiañr mazé 1400, Allattú zedún mone hedún dibo. Hétolla suab baki bointo mo hoilé, incállah onorá sódka hérat goríba. Allaye onorár amolnamar mazé suab dibo, duniyar mazé amodonir mazé borkot dibo, ahérator mazé faiba. Yar baade zetará niki bohíla gorí raái dibo, ítara gín borbad ói zaibo. Borbad ói zaibo. Allah Kuran Córifor mazé ar ek ayator mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ó banda, duniyar mazé táite za kessú bálai gorí añí Allar dorbaror mazé di feçáibi, تجدوه عند الله, ín beggín añí Allar dorbarot faibi. Ín beggín añí Allar dorbarot faibi, añí Allah ín barái barái dijjum. Ek thiañ sódka goijjé de íba far bara fán tuáñre suab di zaiyum. Ar hádisor mazé asé, duniyar mazé zendilla niki guruye só biya, sóole só biya, kuraye só fuça, inde só ókkol fali fali zendilla niki uggúa gurur só 2 10 minna 20 minna ói zagói, uggúa mucór só 10 20 minna ói zagói, inde faliyóre giróssoye dhoóñr goré boro, yíaye de asé sódka hoó de híinore Allaye ahérator mazé barái, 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 barái raikbó. Toi ín de asé kiyamotor din Allaye hoibó, banda, suabor thali bála gúa. Ó, ere etim fuaindóre thiañ 1000 thiañ dilí de, 50 thiañ dilí de, 100 thiañ dilí de, thali bála goi. Toi bondaye hoibó, Allah, añí etto thal de no di, añí 500 thiañ dilam de riyal, añí Malaysiar 20 thiañ dilam de, ín ettór hoiyé. Ó banda, tuáñra zen duniyar mazé ene januar ókkolore faliyóre dhoóñr goijjó, ene boro óiye, añí Allaye tuáñrar sódkare añí boro gorí no fari né, za suabor thali bála goi. Hétolla bazi ókkol, beca beci suab asé, beca beci suab asé. Allah añára onora beggúnore hádis mutabek, Kuran Córif ayat mutabek amol goríbolla, Kuran ar hádisor rocnittún e hedayot wala boniyóre nizor koumor uore modot goríbolla, gorib guinnar uore ehsani goríbolla, foir fukurar modot goríbolla, etim siyoror modot goríbolla. Allah beggúnore kobul gorí louk, Allah beggúnore kobul gorí louk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.